Хьоме вежарий, АллахӀа сийлахь вина шен пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И хастийна цо хаза хаставарца, цуьнан мах лекхара хадийна цо, цуьнан хьахавар хьалаайина цо латта тӀехь а, стигалахь а. Ткъа АллахӀа элира шен элчане Мухьаммаде, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Оха хьалаайина хьан хьахавар». Ткъа АллахӀ массуза хьахаво, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахаво цуьнца. Малхбалехьа а, бузехьа а, момсарш тӀехь ламазан кхойкхучу хенахь а, пӀераскан дийнахь мимбарш тӀехь а, къамат дечу хенахь а, эттахьаг доьшучу хенахь а, марха досту дийнахь, гӀурбан дийнахь а, гӀурбан деношкахь, Ӏарафат дийнахь а, тӀулгаш кхуьйсучохь а, Сафа, Марва шина лома тӀехь а, зуда ялош мах бечохь а. Бакъле-кх АллахӀ, оха хьалаайина хьан хьахавар. Цхьана стага шен дерриге дахарехь АллахӀан Ӏибадат дича, къемат дийнахь гӀовттадарх маликех и тешча, ялсамане, жоьжахате цо бакъйича, иштта массо а деана долу дин, шариӀат цо къобалдича, ткъа цо тоьшалла ца дахь, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀан элча хилар, цхьанне хӀуманах пайда хир бац цунна. Нагахь и лахь, лийр ву иза керста а волуш, воьрза меттиг жоьжахате хир ю цуьнан. Оха хьалаайина хьан хьахавар. АллахӀа бусулба нахана тӀедиллина пайхамарна дуккха салаваташ дахкар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо аьлла: «Баккъалла АллахӀа а, цуьнан маликаша а пайхамарна салават дуьллу. ХӀай ийман диллинарш, аша а дилла цунна салават, маршо еха цунна». Ибн Касирс боху: АллахӀа шен лайшна хаийтина шен элчан Мухьаммадан меттиг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена гергахь лаккхарчу тобанашна юккъахь хилар, шена уллерчу маликашна гергахь иза хастош хилар, иштта маликаш цунна салават дуьллуш хилар а. Цул тӀаьхьа омар дина дуьненан охӀлане цунна салават дилларца, маршо ехарца, и хастор цхьаьнакхетийтархьама, стигалара Ӏаламера, дуьненан Ӏаламера, охӀланера, массаьргара а. Лакхалле кхаьчна волу шен сийлаллица буьйса серлаяьлла волу шен хазаллийна, массо а хӀума шен хаза хилла волу, салават диллийша цунна, цуьнан цӀийнан охӀлунна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам.